Koilamati havar along kedo Mount Carmel School along kechengsi aphong Saint Teresa Parish Annual Convention Jangmipo niphai 14 pen pangchengponsi niphai 17 arni an bangso ajaimek kedengponji aphan pangchengpontanglo. Mei esek apharman ne nangphan nangkepathan damtoi alam pachethang damnoi. Jonah angdengpi 2 angdengso 2 Bible along athepi ripponsi jaimek pangchengponlo. Bangso amei along Saint Teresa Parish keparlo mondoli 15 kurusar pen chenglok, mondoli keja, nimarli keja lapen riso nimso keja lapen kadokave ongdung arat atum cherap chetokpet pen kechengsi aphong Annual Convention ajaimek pangchengponlo. Jaimek ateng pen arni kangsam porphai 3 ra chitim apor pen Reverend Father Xavier Jairaj, OCD, Koilamati ahin pensi pharla ingpupon. Lapen adunthu alohi kepachinipon tirikam amei akongchunbang Kolomsing Teron ahin pensi pachiniponlo. Adunthu arnam alun kekan nimarli atum pensi japonlo lapen kedeng alun riso nimso atum pensi japon. Mei along athepi alam Reverend Father Nicholas Terang ahin pensi Bible kangthir Jonah alo along langponsi jumesen pen athepi alam thanpon. Parlo an ke aphrangsi ke bichar. Koilamati Parish along kadokave nelitum don ning kangsam pen chirung abha bilo. Lapen laso abha along ilitum akenangsot kachethanpon lapen laso abha along thanponji Gurukula, Gurukula. Lapen penong ave pen ilitum Shonibar, Deobar nini pura dopo pen. Lasi non abangke, penang an nangtum kangni aji det ingolo. Nanglitum hoi pen. Lapusi, labangso hukum abangke, ilitum akam ke lagi, bijut pon na, lasi kachoro lamthe, ilitum aning kapachelar, aning pachelar pen ladak ilitum tirikam amei pulo, reception committee chukchim mesen pen. Akehai, Sir Savio Ingti aphansi stage along an hangponlo. Rat jana chinghon. Hek nangpo ma, ding ulo sita nanglitum kangni atum ta. Registration apot hek asonsi theklonglo. Labangso ni keme pen apot, ladak kecho kejun aphan anam kehang pon abangke inut pen 50 keduk lung lake delegates atum halo, inut pen 50 kehang pon ke. Lapen delegates kali la general members atum aphan an abangke inut pen 90. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.